Jama kulu, assalaamu alaykum. Barka nda hunkuna, araŋ barka mo da mansancine mate kaŋ cine day yaan'izey kulu tirey kaŋ yaŋ ga fatta ga laabaarey no, iri ga afooyaŋ guna ga fassara araŋ se. Niger Inter Hebdo tira albahaarey kaŋ a no ra day, a kande mo haŋ kaŋ ga ti gaaciray laabey. Waana-waana no-din Faransa laabu soojey kaŋ yaŋ go kunda kaŋ se i ga ne Barkhane ra nda Takuba ra, kaŋ boro woone yaŋ i ne i ma dira no-din Mali laabo ra. I ne kaŋ borey wo, i go ga ka nda goray iri Niger laabo wo ra. Suubanyaŋ wo-ne, cimo suubanyaŋo no, yaadin mo no jine borotaray suubanyaŋ no. Zama da araŋ ga fongu marga kaŋ na laabu koyey kulu margu batama folloŋ ra. Da iri sambu gaaciray laabey, i wane marga-marga sata kaŋ se i ga ne Union Européenne, da iri Afrika laabey wane marga-marga sata kaŋ se i ga ne Union Africaine, ngey no na care margu no-din Bruxelles, kaŋ ga ti Belgique laabo wane gallu dunka. Han din hane, iri Niger laabo jine funa Mohamed Bazoum, a koy marga woone wo do kaŋ na laabu koyey wo kulu margu batama follonka wo ra. Waato kaŋ cine day boro woone yaŋ wo, i fatta ka fulanzam kayna, iri laabo jine funa faakaaray furo nga nda laabaari nookey kaŋ yaŋ go no-din game. Faakaara din mo, i na faakaaray boobo yaŋ te. I kande misey kaŋ yaŋ goono ga borey sakulla iri me ciino wo boŋ. Woone yaŋ wo kulu sanney, iri Niger laabo jine funa Mohamed Bazoum, a n'i sanney toonandi laabaari nookey wo do, zama a tu i se i hããyaŋey boŋ waana-waana, da i ka lakkal kanay jaŋa kaŋ go iri wane Sahelo ra, waana-waana iri Niger laabo wo ra. A te jiiri yaŋ kaŋ ize futu laala fooyaŋ go no kaŋ yaŋ goono ga borey kurtunandi, i goono ga borey wi, i na borey sakulla, i na haya kulu te borey se. To, woone wo kulu laabo jine funa, a na bari bata te. Yaadin mo no, sanda da iri koy ga sambu Faransi laabu soojey kaŋ yaŋ go Barkhane nda Takuba wane kundey din ra, kaŋ yaŋ go no-din Mali laabo ra. Boro woone yaŋ, mate kaŋ iri jin ka ci araŋ se, Mali hino borey ne i ma dira ka ngey no ngey wane laabo, i go ga ye ga ka nda goray iri Niger laabo ra, da iri Afrika laabo jare-jare yaŋ ra kaŋ i ga konda sooji jarey ka gisi, mate kaŋ cine day tira a na ci nd'a. To, wo-din ga kande misey wo kulu, iri Niger laabo jine funa Mohamed Bazoum, kaŋ a na woone yaŋ wo kulu laasaabo te, a koy ga di no kaŋ hunkuna iri Niger laabu soojey kaŋ yaŋ goono ga faasa laabo ma kani baani, a ma tun baani, boro woone yaŋ i goono ga du jine koyyaŋ. Borey wo, i goono ga du jine koyyaŋ hanno, zama hasarawo kaŋ go ga te waati din, a go ga te daama-daama, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Yaadin mo no iri me ciino boŋ day, sooje boobo yaŋ go no kaŋ iri me ciino boŋ i goono ga n'i dondonandi sooje-sooja. Yaadin mo no iri Niger laabu soojey dimma go no day ga tonton no koyne. Wo-din banda mo, lokkol beeri fo go no kaŋ i go ga feeri soojey se, kaŋ ga du ga n'i wane beera guusandi. Lokkolo mo maana ka ci sooje beerey, i m'i no fahamay hanno wongu do haray nda sooje-sooja, mate kaŋ cine no woone wo kulu i ce dirawey goono nda i m'i no a boŋ fahamay. Yaadin mo no Le Monde d'aujourd'hui tira nga mo do haray kambo a n'iri laabaarandi kaŋ i na tira hantum ka samba laabo jine funa Mohamed Bazoum se. Zama araŋ ga bay day kaŋ Faransi laabo, a ma ka iri Niger laabo wo ra wo, manti zama kaŋ se Niger laabo ga kaanu a se, wala a ga a beejandi, wala ifo se, abada. A boŋ muraadu yaŋ ma ga se no a go iri Niger laabo wo ra. Manti nga bumbo boŋ ma ga, nga sanda Faransa wo si kala nga boŋ ma ga, da nga laabiizey ma ga, haŋ kaŋ ga nga laabiizey baafuna booriyandi, kaŋ ga naŋ hino kaŋ go no din, a ma te dabari kulu kaŋ ga naŋ Faransa laabiizey din, i ma si ne ngey go way dullu ra. Mate kulu kaŋ no a ga ciya nd'a, ba day buuko yaŋ boŋ no i ga dira, i ga dira day no buuko yaŋ boŋ. A ma te iri Niger laabu boro miliyoŋ 22 no, wala Mali laabu boro miliyoŋ 21 siyo, wala Burkina Faso boro miliyoŋ 21 no, wala ifo no boro ga ne ga naŋ afo, nangey wo no i ga ba ngey ma hasarawey wo te. Yaadin ga hunkuna Faransi wo manti Niger no. Yaadin mo no Niger mo manti Faransi no. Yaadin ga da araŋ koy ka laasaabu ka di, Faransi wo, nangu kaŋ me ga siiri, noodin no yollo ga do. Nangu kaŋ a muraadey ga hanse, No-din no a ga nga gaabo yeeti. Yaadin mo no haŋ kaŋ ga Faransa laabo hanse, manti wo-din no ga Nizer laabo hanse, mate kaŋ mo Nizer laabo haŋ kaŋ ga hanse, manti nga no ga Faransa laabo hanse. Sanda afo kulu a muraado si afo muraadu feeri, mate kaŋ tira na ci nd'a. Yaadin ga mo, alhaali wo-ne wo, a ga hima nda laabo jine funa a ma daŋ nga lakkalo ra, ba kaŋ a goono ga te sanda nga si ga faham nda wo-din yaŋ. Amma mo, a ma bay kaŋ fa, hano han kaŋ a ga koy ga faham ga bay kaŋ wo-din wo manti hari hanno no, han din hane nga nda laabiizey ga kubay nda care fonda boŋ. Wo-din wo si ga kulu si a ra, mate kaŋ tira na ci nd'a. Zama da i koy ga mo daaru guna ga di hala ga ka hunkuna day, Faransi laabo din, nga no goono ga koobi Bazoum Mohamed yaŋ se ga ne muraadey kaŋ i goono ga te goono ga boori, zama i go ga goy i se. Yaadin ga mo, i ga ne i goyo goono ga boori. Day, goyo wo kaŋ goono ga boori, gomni fo no a goono ga hay iri Nizer laabo wo se? Zama wo kaŋ ga dooru gumo bumbo ga ci, boro ma ma i ma ne wayna Faransi se no iri Nizer laabo wo goono ga goy. Haya ga haawandi me araŋ mo baani, i ma ne Faransi se no iri Nizer laabo goono ga goy. Le Courrier tira nga mo a ye ga ka day hala ka sohõ Faransa laabu soojey kaŋ go Barkhane nda Takuba ra, kaŋ i dirandi no-din Mali laabo ra, i go ga ka goro neewo Nizer. Wo-din ma ga iri ministro, Nizer laabu ministro kaŋ ga haggoy nda laabo sanno nda laabo waaney ciina, Hasim Masaudu. Nga mo a furo dirawo ra. A na nga sanno sambu kaŋ day Hasim Masaudu, a na sanno sambu no-din Faransi beeri, sanney kulu kaŋ a salaŋ, manti hay fo kulu no bo. Nga ma Faransi borey bine kaanandi day no, i ma ne nga wo, nga ga ba Faransi. Wo-din ma ga, sanniizey kaŋ Faransi laabu komiyey kaŋ yaŋ ga haggoy nda laabey nda care gama ra, sanney kaŋ se i ga ne diplomate, sanney kaŋ diplomate Faransi laabo no i ci, nga day no Hasim Masaudu mo ye ga filla koyne. Araŋ ga bay mo kaŋ Faransi laabu soojey, i goro iri Nizer laabo ga ka sohõ, i mana bay ga ganji ize futey din ma hasaraw te iri Nizer laabo ra. Yaadin mo no hala ka sohõ i mana bay ga tangam cimi-cimi te day kaŋ ga cabe kaŋ ngey ka no ga ize futey wo tangam. Da iri sambu araŋ se silmaŋ kayna, tangam hinka fo go no kaŋ koy ga te Inates da Chinagoder. Han din hane tangamo din kaŋ koy ga te no-din, mate kaŋ cine boro fooyaŋ na laasaabu nd'a, i ne kaŋ Faransa laabu beene hiyey han din hane, i wanji ga deesi, i go ganda. I na jinde daŋ i ga, amma i wanji ga tun mo sohõ kaŋ i ma deesi ga koy no-din Inates da Chinagoder tangamo din do. Wo kaŋ ga ye ga dooru ga ci no-din Chinagoder wo, ba iri Nizer laabu soojey kaŋ i ce i ma ka ga kambe daŋ, Faransa laabu soojey ngey no na fonda daabu i boŋ, ga borey wo lulaarandi kaŋ ga naŋ i ma si du ga to kwaara, sohõ kaŋ i ma di borey wo se hala i ma tangamo te. To, araŋ di mate kaŋ koy ga te no-ya, mate kaŋ cine Le Courrier tira a na ci nd'a. L'Actualité tira a ne, iri Nizer laabo wo, wala mo laabu no kaŋ sinda koy? Oho me, zama hunkuna da i koy ga mo daaru guna ga di, i ma ne soojey wo cine, dimma wo cine, nda goy jinay beeri beerey wo kulu kaŋ yaŋ go i se, jiiri nda jiiri yaŋ, boro gurgurayze yaŋ kaŋ yaŋ goono ga borey lakkaley tunandi, borey wo no mongo i se i ma ban day. Yaadin ga borey wo kaŋ jiiri nda jiiri yaŋ no-din Mali laabo ra nda iri wane Sahelo wo ra, ize futey kaŋ yaŋ go no-din mongo i se i ma ban day. A ka ga saba nda mo kaŋ wo kaŋ ma ga i ka no, ngey ma borey ga, i ma ize futey din tangam. Amma tangamo din, a mana gomni kulu hay, wo-din se no Mali laabo wo ne haya wo si ngey se, i ma ngey jinay kayna i beeri, i m'i sambu ga bay ganda kaŋ i gana. Yaadin ga mo, iri ga hin ga ne kaŋ nasaara soojey wo sikka go i ga, zama boro wo-ne yaŋ boro ga ni boŋ hã hala i ka no ga iri ga iri ma ize futey tangam, wala muraadu fo no kand'ey. Zama wo-ne wo boro ga ni boŋ hã nd'a. Zama iri ma guna ga di fa, soojey wo, goy jina wo kulu kaŋ go i se, da kookaro wo kulu kaŋ iri wane soojey wo goono ga te, i ma ne hala ga ka hunkuna, hay kulu mana te, waati kulu day iri day neeya, misa fo dumi ra no iri goono ga baafunay. Yaadin ga hunkuna, waati kulu iri ga soobay day ga bundum, yaadin da day ga durum-durum ga day ga koy day, iri day neeya, waati kulu iri go day sanda day ifo yaŋ neeya. Wo-ne yaŋ wo, i hima i ma barmay. I hima i ma barmay, zama ya-cine ga wo safa a si te masangu. Hala day da waati kulu boro fo no ga ne te ya-cine si te ya-cine, to, ma bay kaŋ yaadin ga karji mana funu bi. Zama da iri sambu silmaŋ kayna bumbo, ba day da i koy ga mo daaru guna ga di, iri Nizer laabo wo ra hunkuna, kaŋ borey ma i ne soojey din kaŋ yaŋ go Mali, Nizer laabo ra no i ga ka goro, jindeyaŋ sintin ga fatta ga salaŋ Nizer laabiizey ra ga ne ngey wo, ngey si yadda Faransa laabu sooje kulu ma ka ga goro iri Nizer laabo wo ra. Zama nango kaŋ i go bumbo kaŋ i n'i gaaray, i mana gomni fo kulu te i se no. Boro woone yaŋ wo, i ne i ma dira ka ngey nda ngey batama. Yaadin ga, ifo se no iri wo ga ne i ma ka ga goro? Wo-din se no i ga ba boro kulu ma kay ga nga boŋ te windi kooni cimi-cimi, boro kulu ma nga goyo te mate kaŋ cine a ga hima nd'a. Canard Fury, nga mo fondo follonka ra mo, a ne gaaciray laabey wane soojey, i go ga ka da goray iri Nizer laabo wo ra. Hala marje no i na batama wo taŋ i se kaŋ ra i ga ba ga ka ga goro iri Nizer laabo wo ra? Hããyaŋo kaŋ Canard Fury goono ga te no-ya. Wala mo alhaali fo ra no iri Nizer laabo hino borey yadda boro woone yaŋ i ma kande ngey wane soojey iri Nizer laabo ra, hari banda kaŋ da iri ga fongu juillet hando kaŋ koy ga bisa, Emmanuel Macron kaŋ ga ti France laabo jine funa, a jine no kaŋ iri Nizer laabo jine funa ne kaŋ ngey wo, wo kaŋ ngey ga ba gaakasina do haray ka ci goy jinay. Ngey mana ne sooje fooyaŋ se i ma ka ka borey tilasandi i ma te hay fo abada. Goy jinay no ngey ga ba. Yaadin mo no, dangayyaŋ wane wo kaŋ laabo jine funa goono ga cabe wo, a goono ga borey di taakooko. Zama a ga waajibi no laabuko ma fatta ga laabiizey kaabaaru nda mate kaŋ no goono ga te misa woone wo ra. Yaadin mo no, sanku woone wo kaŋ i koy ga sambu wo, sanku woone i na sambu no, sanda day ni di koy ga mo daaru guna ga di boro yaŋ kambe ga ra kaŋ go kubay ra. Zama araŋ di annasaarey soojey wo kaŋ yaŋ i ga ba ga kande ngey wane soojey ga gisi iri Nizer laabo ra, a si gomni hay. Zama guna ga di fa, ba day da i koy ga mo daaru guna ga di no-din Italie laabu soojey kaŋ yaŋ ka ne iri Nizer laabo ra. Waato kaŋ cine i goono ga ka, kaayaŋo din a mana kaanu Faransa laabo se ba kayna. I na ngey hina kulu te kaŋ g'i kaayaŋo ganji. Amma kaŋ damba koroŋ kaŋ sanno to nangu kaŋ a to, Faransa na mo cirandi, sanno to nangu kaŋ a to, jama jine no fa kaŋ i boŋey haw. No-din Italie laabu borey ra afo ne, hey, ngey wo nooru no ngey no ga ka ga goro neewo. To, araŋ ma faada araŋ boŋ, nooru no ngey no, ga no i na ngey no fondo, ngey ka ga goro. Mayaŋ se no i na nooro no? Borey kaŋ yaŋ go hino ra handi ya-ne. Canard Déchaîné tira nga mo a n'iri laabaarandi ga iri fongandi kaŋ za hano han kaŋ Emmanuel Macron a na bari bata din toonandi ga ne nga wane soojey kaŋ yaŋ go Barkhane kunda ra nda Takuba kunda ra kaŋ yaŋ go no-din Mali, i ga dira, i ga kand'ey ga gisi iri Afrika laabey wo kaŋ yaŋ go wayna kaŋa ra laabey ra. Da iri koy ga guna iri wane Sahelo ra no-ya. Yaadin ga za handi han kaŋ a na sanno din salaŋ mo, neewo kay iri Nizer laabo ra, bari bata go nga boŋ ga. Bari bata go nga boŋ ga, boro yaŋ go no kaŋ yaŋ goono ga di kaŋ soojey din kaayaŋo, a ga gomni hay iri se, zama a ga naŋ iri ma ize futey wo tangam. Boro yaŋ mo goono ga di no kaŋ soojey wo ma ka ga sinji iri se iri wane Nizer laabo ra, manti gomni no iri Nizer laabo wo se. Ba day kaŋ mo, no-din Faransa laabo jine funa, a na sanno wo toonandi iri Nizer laabo jine funa Bazoum, nga wo kay, kaŋ a bay kaŋ sanni woone wo hari no kaŋ laabiizey no a ga guna, boro mo no kaŋ ga ba cimi. Wo-din se no a na anniya sambu, a ne to i ma hin suuru jina, sanno din nga ga to da depitey fuwo do, i ma a ŋwa batu, zama i kambe ra no sanni kokoranta go. Da i yadda, to, da i mana yadda, to, Bazoum wo kay, cimi fonda no a gana, a ne sanno i ma to da no-din Assemblée nationale. Yaadin mo no hala ka sohõ day tira ne to, i ma konda Assemblée nationale yaŋo, manti wo-din no ngey wo siino ga di, amma ngey wo goono ga di no kaŋ a ga koy Assemblée, i ga a kamba banda no, zama i ga ne ngey si yadda. Ifo se? Zama i ra bumbo da no gonda député yaŋ kaŋ yaŋ si yadda nda wo-din. Zama hiyo kaŋ ra i go din, i na boro yaŋ sambu hiyo din ra kaŋ nga nd'ey no-din haray i si hin ga te afolloŋ. A go i ra hunkuna bora kaŋ go iri Nizer laabu Assemblée jine, kaŋ ga ti MNSD Nasara partiyo wane jine funa, Alhaji Sayni Umaru, kaŋ Tilbeeri ganda boro no. Yaadin ga mo, ni di sanni woone wo ra, a te alwaati yaŋ kaŋ borey goono ga di kaŋ MNSD Nasara, a goono ga sintin ga alhaali barmay nga nda Tarayya dirawo din ra. Wo-din ga kande borey goono ga a gana ce me daara ga di mate kaŋ cine no a wane politiko alhaalo go no nda. Zama boro wo-ne a goono ga laasaabu no ga di no kaŋ Tilbeeri, nga ti nga wane gumbi beero, nga gaabo kulu si kala Tilbeeri, Tilbeeri hayyaŋ mo no. Yaadin ga mo, sappey kaŋ ga haw ga ka din, hala day da a te a ga yadda, yaadin ga a ma tabbatandi ga bay kaŋ sappey din do haray nga mo, i ga a no nga wane barma no-din haray. Yaadin ga, wo-ne ga ti sabiilo kaŋ se a gonda gaabi depitey i ma yadda soojey i ma ka g'i gorandi iri Nizer laabo ra. Niya Info nga mo ne mate kaŋ cine day nduɲɲa ra laabu boobo go no kaŋ yaŋ ga ba lakkal kanay, kaŋ yaŋ ga ba hallasay ma bare ngey wane laabey ra, kaŋ ga naŋ ngey ma du ga ngey wane laabey cina, ngey ma du ga arzaka bunkaasa, kaŋ ga naŋ laabiizey baafuna ma boori. Wo-din fondo ra, a ga waajibi no i ma fondo yaŋ kayandi, i ma dabari yaŋ gorandi. Dabari mo ihanney kaŋ ga hin ga naŋ sanda wo kaŋ iri goono ga di kaŋ go day ga borey bine sara susuba Allahu kulu, i ma du a se tuuyaŋ, tangamo din i ma a te da monduma kaŋ ga naŋ wo-ne ize futu yaamey wo kaŋ goono ga iri hasaraw, i ma ban day. Zama iri ga bay kaŋ iri wane soojey kaŋ yaŋ goono ga faasa susuba Allahu kulu, i goono ga ngey kookaro kulu te, i goono ga ngey hina kulu te, i goono ga cabe mo kaŋ ngey gonda anniya ngey ma ban da ize futey din. Yaadin ga, iri ma kay ga cimo guna ga di wo kaŋ ga hagu nd'a. Zama araŋ ga bay kaŋ tangamo din wo, kala day da boro gonda hina beeri. Da hina beeri si no mo, hari no kaŋ a si du ga te. Yaadin mo no, lakkal kanay ceeciyaŋ, a si ba tabar-tabar. Murya Info tira nga mo, a ne, no-din Tilbeeri baarico ra tangam fo koy ga te. Ize futu fooyaŋ, ngey no na malfa kar mooto fo boŋ. Mooto wo-ne mo, boroyaŋ no a goono ga sambu. Malfa din kaŋ i dooru moota din ra, a na boro 18 wi. No-din Banibangou département ra no a koy ga te, kaŋ go Tilbeeri baarico ra. Yaadin mo no boro boobo maray tangamo din ra. Tangamo din koy ga te no alhado kaŋ bisa, février hando a zaari 20. Mate kaŋ cine day Nizer laabu ministeero kaŋ ga goy da laabo gunda kuna sanno a na toonandi nd'a. Yaadin mo no tangamo wo-ne kaŋ ize futey wo i koy ga te, popor yaŋ boŋ no boro wo-ne yaŋ wo ka. Yaadin mo no kaŋ i ka ngey wo moota kaŋ i fonnay ngey jine kaŋ ra jama go, no-din day no i na ngey malfey dooru. Moota din mo mana tun kala no-din tarum a goono ga koy, Tiiza Gooru no a goono ga koy. Iri ma ne araŋ se mo kaŋ kawyey wo kulu si kala no-din Banibangou wane département ra. Yaadin mo no iri Nizer laabu ministro kaŋ ga haggoy da soojey sanno, Alkasum Indatou, hari banda kaŋ a na nga bine hasarawo cabe da teera kaŋ koy ga te, a na borey lakkaley kanandi kaŋ iri Nizer laabu soojey, i ga ngey hina kulu te kaŋ ga naŋ kwaara borey i m'i hallasi. Yaadin mo no iri Nizer laabo talaato manda me a ma hallasi. Canard Déchaîné nga mo do haray kambo a ka bayray guusa do haray. Cawo do haray kambo mo day Mamudu Jibo kaŋ se i ga ne PhD, boro wo-ne a ye ka iri Nizer laabo maayo ka taray koyne. Zama boro wo-ne i ye ka no darza ga tonton koyne no-din Nizeeriya laabo ra, alwaati banda kaŋ da araŋ ga fongu jirbi bandey din a koy ga te jirbi yaŋ no-din Kano, Nizeeriya laabo ra. Wo-din ga kande zuuriyaŋey din kaŋ Mamudu Jibo PhD konda no-din Nizeeriya laabo ra no-din Kano, kaŋ a koy ga di université din. Tangamo wo kulu kaŋ Mamudu Jibo goono ga te, a goono ga te no kaŋ ga naŋ bayray guusa iri Nizer laabo ra, a ma du nga monduma kaŋ i ga a bay nd'a, a ma du jina koyyaŋ hanno kaŋ ga naŋ bayra ma ba gumo, zankey kaŋ goono ga bayra ceeci, i ma du bayray hanna. Tangamo wo-ne wo mo ma ga, Mamudu Jibo a du tukunci boobo yaŋ, kaybana boobo yaŋ kaŋ ga cabe kaŋ wallahi a goono ga kookari. A ma ciya iri Nizer laabo ra no, a ma ciya taray haray laabey ra. Hay fo ba mana naŋ jiiro day, a du tukunci kaŋ se i ga ne alkalami d'or. Kokor banda wana wo kaŋ a du wo, iri Afirka laabey kulu kaŋ yaŋ go wayna kaŋa ra, ga cabe kaŋ Mamudu Jibo PhD, a go borey kaŋ yaŋ, boro jinay kaŋ yaŋ goono ga gurjay bayray guusa, a ma bare iri wane Nizer laabo ra, da iri Afirka laabey kulu ra, kaŋ ga naŋ bayray guusa cawo din, a ma du ga te mate kaŋ cine i ga baara nd'a. Yaadin ga hunkuna iri ga ne kaŋ kookari beeri, nga no Mamour Djibo PhD goono ga te. Kaŋ na ka wo-din mo fa, a ga to sanda lokkoliize 100 kaŋ i ga no fondo ma koy ga caw no-din Nizeeriya laabo ra. Sanda bourse kaŋ a du iri Nizer laabu lokkoliizey maa ga. Yaadin ga araŋ bay kaŋ mo PhD a go ga nga kookaro kulu te kaŋ ga naŋ iri Nizer laabu bayray guusa i ma du a mate kaŋ cine a ga hima nd'a. Wo-ne mo ga ti haniizo laabaarey kaŋ iri soola ga ka ga toonandi araŋ do. Neewo mo no iri ga ne araŋ se, assalaamu alaykum.